El Keychron K2 es un teclado mecánico inalámbrico que ha ganado popularidad por ofrecer una combinación única de características, rendimiento y diseño a un precio atractivo. Vamos a analizar sus aspectos clave para evaluar sus mejores y peores características, y así poder decidir si es un teclado que queramos poner en nuestro espacio de trabajo. El Keychron K2 destaca por su conectividad versátil, ya que puede utilizarse tanto de forma inalámbrica, a través de Bluetooth, como mediante conexión por cable USB-C. Esta flexibilidad es particularmente útil para usuarios que buscan un teclado que funcione sin problemas con múltiples dispositivos, desde computadoras de escritorio hasta tabletas y teléfonos inteligentes. El teclado utiliza interruptores mecánicos, ofreciendo opciones como los populares switches Gateron, que proporcionan una experiencia táctil y auditiva satisfactoria. Además, cuenta con retroiluminación RGB ajustable, permitiendo a los usuarios personalizar la iluminación según sus preferencias. En términos de rendimiento, el Keychron K2 cumple con las expectativas asociadas a los teclados mecánicos. Los interruptores proporcionan una respuesta táctil nítida, lo que facilita la escritura y la mecanografía intensiva. La conectividad inalámbrica es estable, sin notables retrasos o desconexiones, asegurando una experiencia de uso fluida. La posibilidad de cambiar entre dispositivos con facilidad es un aspecto destacado que aporta comodidad a aquellos que trabajan en entornos con varios dispositivos. La calidad de construcción del Keychron K2 es sólida, con una carcasa de aluminio que le confiere durabilidad y una sensación premium. Las teclas son de doble molde para evitar el desgaste prematuro y la decoloración, lo que sugiere una atención cuidadosa a los detalles por parte del fabricante. La inclusión de pies ajustables permite personalizar la inclinación del teclado según las preferencias del usuario, mejorando la ergonomía y la comodidad durante sesiones de escritura prolongadas. El Keychron K2 ofrece una relación calidad-precio impresionante en el segmento de teclados mecánicos inalámbricos. Aunque no es el teclado mecánico más económico del mercado, su combinación de características, rendimiento y calidad de construcción justifica su precio. El Keychron K2 es una opción sólida para aquellos que buscan un teclado mecánico inalámbrico con un equilibrio adecuado entre características, rendimiento y calidad de construcción. Su versatilidad y diseño compacto lo hacen adecuado tanto para entornos profesionales como para usuarios casuales. A pesar de algunas pequeñas limitaciones, el K2 ofrece una experiencia de escritura satisfactoria, respaldada por una construcción robusta, lo que lo convierte en una opción valiosa en el mercado de teclados mecánicos. Gracias por acompañarnos en esta reseña. No olvidéis hacer clic en el enlace de la descripción para disfrutar del mejor precio y garantía. Si os ha gustado el video, dadle un buen like.